Chwng hinkhe keha Tipra Mothani, chwng kuno party ya, chini hinkhe main hinkhe para para beraimung, beraiye chini bru je tabuk sara Tripura twi, sara Bharat bosoro se corona virus ni twiye lockdown tongo. Aboni bagwi je chini Tripura haste hao je bodima durgom elaka o kuno machaya manuya nok huk kwrwi wng tongwi mano, tabuk haste haphangni je bortoman jot sorkar BJP IPFT wng tongnai rok bodimano kaiye naiphaiya bagwi chwng mostom kha dukho nango. Aboni bagwi chwng Tipra Mothani ye kok thaya thaini salainai borok bai chwng tini sudu boro para naiphaiya jata jara jaga para nai tongo. Arphuno first chwng IB bai se sinilaimung lalaiganai. Hai IB ni mung sadi. Ani mung khe Mani Irung. Mani Irung diya. Sadi nini kma kma nini osubida nung to o je corona virus twiye keha sara Bharat bosor lockdown tongmo jagao ma thangya manwi machaya bazar hachi wngmaya manwi rok phamaya na nukhung rok khe choli tongo abono sa chwng sa khnaridi. Chini nukhung ba nok bo kwrwi huk bo kwrwi ration card bo kwrwi bele card pho mai paio ration mairok pho free hiye bini mai paio chini abo bo ration card bo kwrwi khe chini manya no ha hinkhe twi poyonto se mai ma che ma che twi poyonto se ma nungya hinkhe khuar chau phine khuar pho twi se phaigra ya hinkhe ta phano kha sani sa kaha ne twi ma khau jaya wngmo hinkhe muha pho kwrwi nok bo kwrwi ano ha. Acha, IB khe nang para ni mung le kma para hiya, para mungsa saknai di. Madiphang. Madiphang para. 1 nong Madiphang o. 1 nong Madiphang o. Bo Madiphang para le mosto kcham se ne. O, bwrwi bo bung samaya klaro saha chwngno, bo Madiphang para khamo khe 1930 no para khamo. To opo kuno sorkar ni facility maya kho. IB te saknai di, nini nukhung o machaya manuya, to o nam jem khe chole tongo, mai de jo tongo, abo chwngno sa saknai di. Ma mai pho choya bini chine. O je torokon khenai pho chini bini bla pho thongjak maya, abo ron sing tre bini akhe thang maya, him maya. Akhe wngmi phaidi akhe khenai pho chwng bini rang 20 taka ma khang pho chini abo pho ri tongo. Bano chwng khe tongo, je bini mote le hinkhe je bo poto mai bo panda pho se chwng manya. Sari sat. Muha pho manya no jaha chini twi bo kwrwi khe, tini sorkar borkari muha pho kwrwi khe manya. Hinkhe bo lama ni bo hinkhe lama pho manya. Chwng party le khele khejak khna. Khemi pho current poijonto kwrwi hinkhe ta kerachi bo kwrwi. Mairung bo kwrwi. Sonthaso pho kwrwi. Thuknya bo bini bla. Thau de sa mai jani baja thangja manya pho. Thau pho mai biya, mua pho mai biya, siri phuin. 200 twi phaijak. Chak ma se ta pho kari pho phunuk maio. Emne se buisi tongmo ne? Emne se buisi. Hinkhe buisi ni thoa thonoi. Kha khanoi le bi phenai pho tong biya no. Hinkhe ta o phe mai yang no pho. Para khunga le chung nung cha pho tong maio. Abono ai le mai mi ko pho kwrwi ta o. Asani osubida rok tong sai ta o ma chaya ma nungya khe. Acha, IB tre kitha ko. Ta o je nung asi ma chaya ma nungya thanglai maya, manwi pho phacha maya, blung tha rok pho chokcha maya, swkang borok pho phacha ma pho jaga kwrwi tongmo jaga o. Ta o nono haste haphangni je sorkar ni je neta rok le, nangno kuno bodima rinai, bodima khe riphainai hiye samung le turi tongphai nung chwng sa sakna riya de. Ko ani khubo khnaya kho. Akhe rinai, akhe suknai. Abono mairung free rinai ya mo khe ration card kwrwi khe mano mainai bile keha khnoi no le ri pho riya khna ration card je tongnai le. Ani ration card bo kwrwi khe abo ration card ni bo epho ang thang nai phiya. Phaiga di keha khnoi sinai no pho ang thang nai phiya. Twi nang nai mo cha chaya hinkhe. Hinkhe sakni party borok bo phiya o joi chino twi nang thango ang ajang bai. Ai ration card de sa mai ni no ajang ration mairung chamo. Aro o thang nai ga di tukon to han. Thang nai ha, SDM office kadi, SDM office bo kapia. Aphu ono mairung seni se tha ajang, ang se so mai jao. Abo mai khe, ta khe mai ang khok tha. Aini account number de, ma number de, ane lekha pora abo kwrwi si bo siya. Abo kwrwi ni bak mai ya, ya phna kha. Ta pho mai ya, chini ajang pho. Ano, brang mosto kosto khe tonglai jao, je Tipra haste haphangni je bortoman sorkarni je neta tongnai rok, bodi manno je ye, brangni machaya manuya wng tongmano naikol ye, mairung seha seni pho chubalai khe besta khe chanai, brang to o je rogo achuk tongnai ma, asi sam twi twi pai ye, brang nukhungo keha pho ration card kwrwi masok se ne, nang ration card kwrwi masok nang le pa de? Kwrwi masok ne, nang nai di, brang keha keha ni nuk keha ni, me sak sak ni sak ni thang pai o, brang ni kuno ration card pho kwrwi, sorkar facility pho maya, o bo lockdown pore o, brang no sorkar sorkar ni borok phai bo nai phaiya, tar sara para neta rok pho phai nai phaiya, amo betha khe dukho no tongha. Amo ye chini kha o tong phano nang no rimaya, rimaya phano chwng bo nang je mangpli no, nang bo je chwng video camera khe tongmo no, chini haste haphang ni jara media tongnai rok no, borok no chwng phunuknai, bo chwng huinai nang kok rok no, bo bai no chini pirimung, arphano dukho chini wngkha le sabo kul kwrwi, arphano bwkha o muktwi kwraio, bwkha o muktwi kwrai phano nang no chwng chiswi rimaya bo ya, chiswi rimaya phano chwng media twi bo kok no saye nang no poriskar khe khe rinai, chini haste haphang ni jara chapai miya nupai miya tongnai rok, jara neta khe tongnai rok pho nukthung hiye chwng nang bai kok ma salai phaimse, chwng no nang jora riye kok sambo ya, betha khe chwng phom khakchangha, ambo ya, chwng bisi kok rok le lori wnglai siya, asing jora twi salai no, chwng mtholai ma khelai sina, nang Madiphang para o chwng abosi chwng bo manang mangpli no chwng haste haphang ni borok no phunuknai. Asing salai no chwng mtholai sina aibi. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno, chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.